театр, әбі ғында актердар теген бейік Шекспир. Ысынлапта бұл мәдәниет өлкәһе дөньяһында біздің бар тормыш кайнай, булмышыбыз сағыла. Бір сәхнәлә дөрөслек һәм ялганлык, явыздар, хәмәрхәмәтлеләр, акыллылар һәм диваналар бергә яшәй. Тылсымлы театр дөньяһы. Ошо исем астында Күгәрсен районында театр йылын асып ебәрделәр. Тантаналы Сараны райондың төрле авылдарынан килеүсе үдешмәкәр халык театрдары коллективтары асып ебәрде. Режиссердар тамашасыга халык күңеленә яткан спектакльләрдән өдектәр тәкъдим иттеләр. Сыгыштар араһы йыр-моң менән бидәлде. Сәнгатьте үстерүмә шатмын әлбиттә. Өйдәгеләрдә йөрәп сыгарга туры килә, мәсәлән, Минебаев Зөбәер, Күнсбаева Роза кебекләрдә һәм бик күп идея дусларны бит инде алып сыккан килә сәхнәгә. Электән мотор итеп уйнаган кешеләр бар. Элек бит инде безнең Юлдыбайда шундый таныклар күп иде. Менә хәзер ничектер басылды ул халык, или интернетгамы, телевизоргамы алдана, шуларны күтәреп сыккан килә. Авылдашларга мөрәҗәгатым бар. Әүдем генә катнаштыңдар. Менә әлбәт фольклор ансамбленә ләшүткән халыкты әйдәп сыгардык инде. Ога юк. Кумадсылар, гармонистлар, баянистларды. Менә идея тикеталар бит инде шуларда. Менә театрга ла күп йөрәһендәр. Бер хатын-кызлар ризалык бурышлар бар ул. Ир-егетләрдә тыңлату әлбәттә авырырак. Шайда тырышып карайбыз инде. Әйтергә кәрәк, бүгенге көндә Күгәрсен районында 4 халык театры уңышлы эшләп килә. Улар араһында Юлдыбай авылының Кайынтау, Күгәрсен авылының Умырзая, Бикбулат авылының Шакир Янбаев һәм район мәдәният һарайының Надлы елга исемендәге театр төркемдәре ел әйләнәһенә халык игътибарына үзләренең спектакльләрен тәкъдим итеп торалар. Мин был кисәгә бигрәк талпынып килдем. Элекке үҙемдең уйнаганнарны иҫкә төшөрөп. Элек мин олорак образларда уйнарым инде гел. Нинди тәэсираттар калдырды һеҙҙең образда? Ул бер инеп китһәң, ул рольләрдән сығып та булмай. Ел буе шул рольдә уйнаган һәм үҙеңдә хис итеп тик йөрөйһең. Театр йылын асыу тантанаһында урта буын актердары менән бер рәттә яңы уҡып ҡайтҡаны йәш белгестәрҙә әүҙемлек күрһәттеләр. Ошонан сығып киләсәктә районда театр сәнғәте өлкәһе юғалып ҡалмай, ә киренән сәскә ата башлар тигән өмөттәрҙә ҡалабыҙ. Йәштәрҙең талауларына сите! Быйылғы йылға театр йылына бик ҙур пландар менән йәшәйбеҙ. Шулай уҡ Мостай Кәримдең 100 йыллығына арналған төрлө саралар үтәсәк, театрлаштырған тамашалар. Быйыл театр йылы булғас, халыҡ театрҙарына иғтибар күбәйер тип ышанабыҙ. Театр һәр саҡ халыҡ менән бергә булған, ҡыйын ваҡытта ла, һуғыш йылдарында ла, рәхәтендә лә тигән һымаҡ. Халыҡ спектакльләргә ҡыҙыҡһынып әүҙем йөрөй, премьераларҙы көтөп алалар. Шулай уҡ быйылғы йылда ла халыҡ менән бергә ҡалырбыҙ тип ышаныстабыҙ.